Komið í sæl aftur og við höldum áfram að fjalla kjarasamningana sem eru mjög víðtækir og lífskjarasamningana sem að ríkisstjórnin bætti við. Þetta eru nærri 30 stéttarfélög og samtök atvinnulífsins sem undirrituðu gærkvöldi kjarasamninga sem að gilda út árið 2022 eða ríflega 3,5 ár. Þetta nær til 110.000 launþega í landinu og það stór hlutin þarna undir þetta starfsgreinasambandi verslunarmenn Efling Verkalýðsfélag Akraness og Grindavíkur. Sem eru þarna og lífskjarasamningar ríkisstjórnarinnar eru verðmetnir á 100 milljarða króna samkvæmt ríkisstjórninni og Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra segir að þetta muni skapa skilyrði fyrir efnahagslegum og félagslegum stöðugleika. Flestir virðast vera afskaplega jákvæðir út í þessa samninga, þeir eru mjög víðtækir og þeir eru sestir hérna hjá mér, Þorsteinn Víglundsson, þingmaður Viðreisnar og fyrrandi framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins og Logi Einarsson, formaður Samfylkingarinnar, til að fá bara almennt viðbrögð ykkar fyrst við niðurstöðu þessara kjarasamninga. Það eru náttúrulega krónutöluhækkanir og taxtahækkanir. Krónutöluhækkanir næstu 4 árin í þrepum upp á 68.000, lágmarkstekjutrygging strax 317.000, stytting vinnuvikunnar komin á kortið og fleira og fleira. Mm. Hvað vekur helst að svona kannski athygli ykkar í þessum samningum? Já, auðvitað fagnar maður samningunum og hrósar verkalýðshreyfingunni og samtökum atvinnulífsins fyrir að hafa verið skapandi við þetta og dregið stjórnvöld og látið þau koma með útspil sem þau áður höfðu hafnað, beinlínis bara felt þegar við höfum lagt það fram á þingi. Og það ýmislegt áhugavert í þessu, eins og til dæmis krónutölu hækkanirnar, fæðingarorlofið og stytting vinnutímans. En að sama tími eru líka þarna áskoranir í framhaldinu sem að gætu orðið snúnar. Það til dæmis sérkennilegt hvað Seðlabankinn settur í erfiða stöðu. Já. Og verður erfitt fyrir hann. Þú þarft í rauninni 0,75% stiga lækkun og vöxtum, þá faraði hann í 3,75% sem er sögulega lágt. Til þess að kjarasamningarna haldi. Það verður erfitt. Já, það þarna að vísa í náttúrulega forsendur kjarasamningarna. Eina forsendunum að Seðlabankinn lækki stýrivexti. Þetta er nýmæli. Þetta hefur aldrei gerst að Seðlabankinn sé dreginn svona inn í forsendurnar því hann náttúrulega ekki beinn aðalega samningunum. Nei, og dálítið sérstakt í raun. Seðlabanki er og á að vera sjálfstæður í sínum ákvörðunum. Það á ekki að vera að setja eitthvað svona forsendu ákvæði ákvarðanir Seðlabankans, þetta setur bara óeðlilegan þrýsting á bankann um ákvarðanir sem eiga eingöngu að grundvallast á markmiði bankann sem velastöðuleiki. Við finnst dálítið, það verður bara tíminn að leiði ljós hvort að samningarnir leiði af sér velastöðuleika eða ekki. Það ekki hægt að setja það sem forsendu ákvæði að Seðlabanki skuli lækka vexti vegna samninganna. Af því ef að kemur verðbólga, segjum bara eftir næstu samningar sem að það eru lausir samningar annars staðar. Ég meina hvað þá? Nei, ég meina það eru auðvitað það sem vandasamt í þessu. Auðvitað vonar maður það að þessi samningar greiði fyrir kjarasamningum og opinberumarkaðanum. En það er ýmislegt sem flækir málin þar líka, breytingar á meðhöndlun lífeyrissparnaðar. Nú, ég bendi á að í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar þá verið að skera niður jöfnunarsjóðsgjald til sveitarfélaga. Sveitarfélaga eru mjög erfiðum rekstri. Stytting vinnuviku á stofnunum og fyrirtækjum eins og hjúkrunarheimilum og spítölum munu þýða að það bara manna meira, það verður dýrir eða ekstra kostnaður. Hvernig eiga sveitarfélög að mæta þessu? En það á að vera svolítið opið með styttingu vinnuvikunar, ekki sett bara hver öðrum vinnustaðar á að geta bara... Jú, en gerum ekki ráð fyrir því að opiðri starfsmenn sæki líka þessa styttingu sem hefur verið á alveg minnum. Mjög ofalega hjá BSRB í það mesta. Já, BSRB hefur kannski verið það stéttafélag sem hefur lagt hvað mest áherslu á styttingu vinnuvikunar á undanförnum árum og verið að vinna nú þegar í ýmsum tilraunaverkefnum bæði hjá sveitarfélögum og ríkinu. Þannig að það má búast við að það verði hart sótt. Ég heldur þetta eins og Logi bendir á það. Þetta gæti orðið mjög snúnir kjarasamningar fyrir sveitarfélögin. Sveitarfélögin eru með mjög fjölmennan hóp láglaunafólks. Þannig að samningarnir munu vera mjög kostnaðir sem eru fyrir sveitarfélögin. Það hefur verið og gagnrýndurinnar að launastigið hjá sveitarfélögunum hafi verið allt og lágt. Bent á það sem svona veikleikamerki að það sé ekki sanngjarn skiptingin milli ríkis og sveitarfélaga þegar kemur að fjármögnun. Og fyrir vikið hafi sveitarfélögin þurft að þrengja mjög að sér á undanförnum árum og við höfum eftir að sjá hvernig þeim gengur þá að takast á við kjarasamningarlotuna sem framöndan gagnvart þeim. Já, nú þegar vantar 3 til 4 milljarða
inn í rekstrargrunn hjúkrunaheimila. Þannig að bara það segir okkur hver staðan verður. Já. En á endanum auðvitað vona maður að þetta verði til góðs og það margt mjög gott að ná ágætt. Mm-hmm. En ég vil nú undirstrika það að þetta í sjálfu sér ekki lífskjara samningur í þeim skilningi að eftir tvö ár á stóra myndin eftir að vera svo sama hún hefur verið. Það allt og stórir og margir sem eru í þessu samfélagi sem að hérna búa við vond kjör. Það þarf auðvitað í framhaldinu þá að mæta öðrum hópum líka sem eru ekki aðilar að beinu kjarasamningum. Ég nefni öryrkja, ég nefni aldraða. Já, öryrkjar eru hérna að skoða þetta líka og spyrja svolítið svona hvað með okkur. En húsnæðismálin hefur verið náttúrulega stór liður í því að hægt væri að semja og stór liður náttúrulega bara í kjörum. Þarna er verið að taka skref til dæmis að banna verðtryggð 40 ára húsnæðislán sem að jafngreiðslulán sem að hafa verið nefnd Íslandslán. Já, já. Og vinnst eitthvað með því að banna þau? Það vinnst ekkert með því að banna verðtryggingu. Vandamál hás vaxtastigs á Íslandi hefur ekki verið, það er ekki vegna verðtryggingarinnar, það er vegna krónunnar og efnahagslegs óstöðuleika sem hefur gerna fylgt okkur í gegnum árin og áratugina. Verðtryggingin hefur verið leiðin okkar til þess að takast á við að hafa efni á þessu háa vaxtastigi, að ráða við greiðslubyrðina sem fylgir því á húsnæðismarkaði. Sko, 40 ára verðtryggt húsnæðislán er alveg skelfilegt lán já, að taka. Já, já, já. En það er samt skárra heldur en að vera á leigumarkaði. Já. Og fyrir fólk sem hefur og ræður ekki við fasteignakaup öðruvísi heldur en að nýta þetta lánsform, þá er það samt betri kostur heldur en að sitja í óörygginu sem fylgir leigumarkaðnum algjörum ófyrirsjáanleika búsetu tíma og svo framvegis. En við eigum kannski að sjá aðeins betur undir hútið, sko. Ég meina þarna er verið að tala líka hlutdeildarlán. Já, sko. Sem að ríkisstjórnin er með í sínum pakka. Og þetta eru hérna og síðan náttúrulega megi nota líka hérna séreignarsparnaðargreiðslur til þess að hérna vinna fyrir útborgun í íbúð. Þannig að ég meina sjáum við almennilega hvað kemur það kannski á móti. En ef verður bara fróðlegt að skoða heildarpakkann. Auðvitað eigum við eftir að sjá það en ég tek undir með Þorsteini að verðtryggingin eru inn í kostnaðurum við krónuna og á meðan að þú ert með heimild til þess að taka óverðtryggt lán, þá sé ég ekki af hverju það á að taka það lánsform sem að þó hefur verið eina bjargræði ungs fólk sem á ekki mikla peninga. Yeah. En stöldrum aðeins við húsnæðismálin. Sko, við búum við þær aðstæður á Íslandi, við erum alltaf að tala að það sé svo dýrt að byggja hér og það þurfur að lækka íbúðakostnað. En hver eru ástæðunar? Mm-hmm. Það eru tvær. Annars vegar brjálæðaslega hár fjármagnskostnaður vegna þess að jafnvel þó okkur tækist að lækka vexti tæplega 1% þá munu þeir ennþá vera 3-4% yfir því sem eru í nágrannlöndunum okkar. Leið og þetta ástand varir, mm-hmm. þá er framleiðni á Íslandi minni heldur en í nágrannlöndum okkar. Mm-hmm. Þetta er eitru blanda og hefur leitt til þess að á meðan að sko, byggingar og fjölbýlishúsið til dæmis sem form hefur verið að þróast á mjög jákvæðan hátt á Norðurlöndum, þá höfum við ekki geta gripinu til að úrraða annað en einfalda hlutin og byggja og gera það jafnvel verri. Mm-hmm. Svo ég tala nú ekki þessa umræðu sem eru miklu annað. Já, það er ekki ein króna sett í byggingarannsóknir á Íslandi. Mm. Á hverju horfa menn ekki sko víðar á þetta mm-hmm. og sjá sóknarfæri í iðnaði sem er 8% af landsframleiðslunni og fara og sækja fram í staðinn fyrir að vera verjast. Augum arkitektsins. Já, hann er nú ekki alveg ókunnugur þessu heldur á Þorsteinn og þekkir þetta vel. Nei, og ég held að þetta sem mjög mikilvægur punktur að loga með fasteignamarkaðin okkar, með byggingamarkaðin. Sko, fasteignamarkaðurinn, sérstaklega þá, sko, byggingar hluta, hans er svona svolítið eins og kanarífuglinn í námunni. Þetta er sú atvinnugrein sem sveiflast mest hjá okkur. Af því að við erum svo sveiflukennt hagkerfi og við erum ýmist að byggja allt og mikið eða ekki neitt. Þannig þegar merkið blikkar þar. Það er engin leið fyrir byggingafyrirtæki að sína einhverja fyrirhyggju eða langtímahugsun eða þróa eitthvað byggingaform. Mm. Það er bara verið að keppast við að byggja þegar eftirspurnin er fyrir hendi mm-hmm. og keppast við að draga saman seglin þegar botninum er kipt undir. Og þetta er ágætis punktur. Ég kem úr námið 92 og ég er búinn að fara í gegnum 4-5 kreppur á markaðnum. Mm. Sko, nú erum við að gera þessa tilraun með vextina, með verðtrygginguna, með því að reyna að halda einhverjum stöðuleika hér í landinu. Mm-hmm. Samt erum við með miklu hærra vaxtastig heldur en annars staðar. Mm-hmm. Ég vil núna bara segja þá núna. Gerum þá þessa tilraun. En ef okkur tekst ekki
til lengri tíma að halda þessu stöðuleika, fer þá ekki að vera full reynt með þessa blessuðu krónu? Já, mér langar að tala fleiri nýmali, það til dæmis þessi hagvaxtarauki sem nefndur og það að tengja sem sagt launin við hagvöxt, þegar landsframleiðslan eykst eða hagvöxtur eykst 1% þá hækki launin. Þannig að landsmenn fái þarna bara beinan ávinning af því. Að það aukist. Þetta framfaraskref? Já, ég held að það sé... Erum við loksins farin að kannski að tengja hlutana betur saman? Það held ég að sé ágætt. Því miður þá býstu við að þetta sé ekki mikil áhætta fyrir atvinnurekendur. Ég held nú frekar að það sé að draga saman á næstunni hjá okkur, sko. En hérna, ég vissulega er það. Og við eigum auðvitað að miða þetta svolítið við það. Við höfum annað óunnið líka sem þarf þá að taka á núna á milli kjarasamninga þegar það búið að loka þeim öllum og það eru auðvitað að stéttinnar innbyrðis geti einhvern veginn tekið og náð samkomulagi hvar þeir eru að liggja innbyrðis. Já, já. Ég held að það sé eiginlega höfuð áskorun þessara kjarasamninga. Þetta er áhugaverð tilraun, hvort að þetta sé nákvæmlega útfærslan verður að koma í ljós, en það er auðvitað mjög mikilvægt að reyna að tengja saman hagsmunum með þessum hætti og þetta er bara ákvæmt að prófa. Leiðir hugana kannski þá að með BHM og þeim og? Þar held ég hins vegar að við munum sjá alvöru vandamál. BHM er búið að tala árum saman að það þurfa að meta hér menntun til launa og þegar við horfum til dæmis á fjölmennar kvennastéttir, kennara, umönnunarstéttir og svo framvegis að sjáum við að það er bara alls ekki tilvikið og langt frá því. Þannig að þetta eru stéttir sem að allar búa við umhverfi, það er krafan er 4-5-6 ára háskólanám og það er engin leið að sýna fram á það að þetta nám sé að borga sig fyrir viðkomandi einstaklinga. Það að hér verður að hafa í huga að þetta er rétt liðlega helmingu vinnumarkaðarins sem að var að semja í þessari lotu og þessi helmingu vinnumarkaðarins samt um launastefnu sem að hinn helmingurinn getur ekki sett sér við. Og það held ég að verði mesta áskorunin þegar fram í sækir með þetta. Útskýrðu frekar hvaða launastefnu, hvers konar? Já, það hefur bara verið lengi bent á það að þegar að unnið er með krónutöluhækkanirnar að þá eru þetta verið að þjappa launa dreifingunni meira og meira saman sem þýðir einmitt að ávinningur til dæmis menntunar og ábyrðar minkar. Já, ég skil. Og við erum þegar með stóra hópa eins og einmitt kennarana og BHM sem eru að kvarta mjög sárunandi því að menntunar þeirra sé fyrir ekki metin til launa og þeim ætla að taka við enn einni svona breytingunni. Hvaða tónn verður í þessum hópi þá? Þetta er einnig grundallar vandamál vinnumarkaðarins í dag að ASÍ hefur núna undanfærin 10 ár keyrt launastefnu sem er í bullandi ágreiningi við til dæmis opinbera vinnumarkaðinn en komist raunverulega áfram bara á stærðinni. Við getum sagt raunverulega áfram á frekjunum Hvað getum við síðan þá fyrir okkur? Nei, ég tek undir þetta. Sko, fólk innan margra opinbera félagana eru sem sagt fjölmenna kvennastéttir eins og Þorsteinn segir sem eru búin að vera í 5-6 ára námi koma mikið seinna inn á vinnumarkaði og við þurfum auðvitað að fara að temja okkur og horfa líka á ævitekjur. Sumt af þessu fólki, lægstlaunaða fólki þarna, það er ekki með meira heldur en 60.000 krónu meira en lágmarkslaunin er í landinu. Þannig að það fólk munu þetta gera réttmætar kröfur líka betri skilyrði og meiri kjarabætur. Ég held að þessi kjarasamningar og þetta útspil ríkisstjórnarinnar mæti ekkit endilega millitekjuhópunum sem við þurfum að verja líka. Og þetta þetta leiðir svo hugan af öðrum hópum sem ekki eru minnst á. Tökum þá bara námsmenn. Núna þegar laun er að hækka upp í 368.000 á næstu 3-4 árum, eiga námslan þá áfram að vera á 170.000 og vextir jafnvel af endurgreiðslum að hækka. En hvernig getur það smitast upp að sem að var samið í gær? Smitast upp, ég meina það verður auðvitað bara... Verður þá bara enn sterkara krafa um launahækkanir þá? Já, ég ger bara ráð fyrir því að þeir hópar sem eru eftir munu auðvitað bara huga sínum hagsmunum vegna þess að mikið af því fólki er bara í alls ekkert í góðri stöð og þess vegna undirstrikaði ég að lífskjara samningur þarf að fela í sér miklu víðtakari hluti heldur en þetta, réttlátt skattkerfi, gjaldmiðil sem tryggir stöðuleika, nýsköpun og menntun og annars líkt. Já, en þarna hefur nú skattkerfi hérna, það nú verða breytingar því, þá helst fyrir þá tekju lægstu. Það er hópurinn sem er búið að vera innblinn á núna. Er ekki allir að fá tíðuskallinn? Jú, en það má við þetta segja, skattabreytingun er beint sérstaklega tekjulægsta hópunum, húsnæðis aðgerðunum er beint sérstaklega tekjulægsta hópunum, launaliðunum er beint sérstaklega tekjulægsta hópunum og auðvitað skilum að það alveg, þetta er sá hópur sem hefur það erfiðast á vinnumarkanum, en það gleymist bara í þessu að
sko, það er ekki eins og vinnumarkaðurinn sé með bara einhverja þrjár launatölur hérna 300, 500 og 700.000 eitthvað þess að þetta er bara mjög þétt net launadreifingar og þegar þú keyrir hérna botninn upp með þessum hætti að þá mjög hætt við því að það smitist upp alla línuna. Svo eitt linda sem ekkert fjallað í rauninni í tilhugum ríkstjórnarinnar og það að stæstu ójöfnurinn á Íslandi það ekki endilega teku ójöfnur allt og lág laun hjá lægsta hólkinu, það eignar ójöfnur og það ekki með neinum hætti verið að reyna að vinna gegn honum ekki með neinum aðgerðum. En sko þessi samningar sko kom ykkur eitthvað á óvart samt að það var samið, það var búið að vera með hrakfaraspár að hér færi allt í loft upp kröfur verkalýðshreyfingarnar, það var náttúrulega búið að falla mjög stór orð og þetta hefur verið mjög róttækt. Kom ykkur samt á óvart að hvaða náðist þá samt sem hafði vel saman? Já, kannski þægilega óvart. Getur Katrín ekki verið ánað með að hafa komið frið á vinnumarkað? Vissulega, ekkit bara Katrín, við erum öll ánægð að það hafi náðst þessi áfangi. Ég held að verkalýðshreyfingin og atvinnulífið hafi sérstaklega sko mátt vera ánægt að hafa notað býstna svona skapandi hugsun við nálgun sýnt ákveðna hófsemd líka en það breytir því ekki að það ekki verið að semja þarna í einhverju vakúmi þetta eru þetta bara hluti af samfélaginu síðan eru bara fullt af hópum sem eiga eftir að semja fullt af hópum sem eru ekki að semja en þurfa samt að fá að lifa örugg og góðu lífi og við þurfum þá bara einhvern veginn að sníða hlutina þannig að það verið hægt og ég minni á það að ríkisstjórnin hafði verið búin að hafna mörgum af þessum tölugum áður, kemur núna og notar þessum skiptimynd en auðvitað er það hlutverk stjórnmála að það sé sjálfstætt pólitískt markmið að búa hérna til réttlátt samfélag. Já, ég skil hvað það meinar. En þar sem að þú hefur nú verið framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins og hérna og verið að semja kaupa kjör. Og hvað finnst þér, hann segir skapandi logi og það má svo sem alveg taka undir það í einhverjum hlutanum hérna. En hvað mætti kalla skapandi í þessum kjara viðræðum og síðan í þessum samningi? Sko, það nú með þannig kæra verið að það fátt nýtt undir sólinni og oft verið að endur nýta gamlar hugmyndir. Já. Ég talað um lífskjara samninga sem er 30 ára gamalt hérna, heiti Dagsbrúnar held ég að hafa notað það fyrst. Gamalt og gott það. Gamalt og gott. Sko, það alltaf jákvætt þegar samningar nást á vinnumarkaði. Ég vona það að samningarnir feli í sér velastöðuleika. Við höfum eftir að sjá hvað gerist. Ég ætla að hins vegar alls ekki að fullir það hér og nú. Það er svart sín? Nei, ég til hins vegar fulla ástæði til þess að óttast að þetta geti leitt til launaskriðs upptöfluna og þar með tali verðbólgu. Þannig að og bara gott að hafa það í huga. Þetta er ekkert búið, þetta er bara rétt liðlega helmingunum sem er búin að semja. Við höfum eftir að sjá hvernig textin er ræst. Þannig að ég held að sjá geta geyma fagnaðarlætin þar til að það er komið í ljós. Það hefur þetta verið dálítið vandamál hjá okkur í gegnum tíðina. Nátökum á verðlagsþróun og nátökum á gengisþróun og ég sé ekkert í þessum kjarasamningum sem er að breyta því í grundvallaratriðum. En það er þetta ríkisstjórn sem að telur það fyrirkomulag sem við höfum búið við undanfarin 30-40 ár vera bara til mikillar fyrirmyndar, þannig að það var kannski ekki við því að búast. Nú fáum við bara að sjá hver niðurstaðan verður úr þessu. Næsta áskorun er stjórnvalda að semja við opinbera vinnumarkaðinn, það er næsta verkefni og svo sjáum við hvað verður með verðlagsþróunin út úr þessu. Ég held eins og ef að menn ætlar raunverulega ná hér víðtækri sátt á vinnumarkaði til lengri tímalitið. Þá verður líka að nálgast svona stóra kjarasamningalotur með víðtækasátt innan verkalýðshreyfingarinnar. Og ég óttast að hér hafi opinberu félögin, einaferðin enn verið skilinlegtir svona meira minn á hliðalínunni og þeim ætlaði að taka því sem samið hefur verið af hálfu Samtaka atvinnulífsins og ASÍ og við stjórnvöld við borðið, eða með stjórnvöld við borðið og það sé ekkit svigrúm eða tækifæri til þess að gera neitt þá fyrir þá stóru hópa sem eiga eftir að semja og það er erfitt og við þurfum að láta af þeim innifröðum. Ég held að þetta sé alveg rétt af því að þau hafa líka sín sjálfstöðu markmið en í fjármála áætlun ríkisstjórnarinnar þar er til dæmis gert ráð fyrir að það megi vera 0,5% launahækkanir hjá opinberum starfsmönnum ofan á 3,3% verðbólgu. Það öðru falli verða bara stofnanir að skera niður. Þannig að það er ljóst að þetta er allt sprungið upp í loft og hérna, við hljótum að horfa upp á það að ríkisstjórnin mæti bara í næstu viku á þing
annarkort óbeðin eða þá við kölluðu þau upp í ræðustól og útskýrðu þau með hvað hætti þau að fara í það verkefni að leggja fram nýja fjármálaáætlun sem gerir grein fyrir því hvernig þau ætla að hérna, svara þessum spurningum. Ég held að það sem Logi er að segja er einu, sko, þau eru að bæta hér í útgjöld á sama tíma og það er vitað út að falli á og þeim neikvæða áhrifum sem að ferðaþjónustan hefur orðið fyrir. Að forsendur núverandi fjármálaáætlunar eru brostnar, tekjurnar mun ekki verða miklar og vera hafa. Þannig að það er þá spurning hvernig ætlar ríkið að hafa efni á þessu og saman tíma vera að lækka skatta. Þannig að þetta, það verður bara áhugavert. Maður getur eiginlega samt ekkert annað heldur en strítt ríkisstjórninni pínulítið. Það hef margt vel gert, það fagnaðar efni að samningarnir hafi náðst, en ég hef aldrei séð jafn mikið tilstand í gerð kjarasamninga núna. Það er blásið hér til fundar ótímabært í ráðherrabústa til þess að undirrita kjarasamninga með 20 mínútna fyrirvara og kemur svo í ljós að það er ekki hægt að klára það fyrir einum að hálfum sólarhring síðar. Ja. Þetta sýnir svolítið svona einhverja mikla örvæntingu ríkisstjórnarinnar að stela af einhvern veginn kastljósinu af aðilu vinnumarkaðarins yfir á sig. Það er eins og ríkisstjórnin hafi verið að semja. Það er ekki bara mjög léleg tímastjórnin. Ég er alveg sammála því hjá Þorsteini að þetta er verkalýðshreyfingarnar og atvinnulífsins. Þau drógu ríkisstjórnina að borðinu. En svona til þess að bera aðeins í bæti fláka fyrir hana, þá er nú okkar samfélag orðið þannig að maður getur ekki fara út að hlaupa á þess að þessi lúðrablástur og læta, þannig að það gengur nú allt út á umbúður í dag. Mér leið pínulítið samt, þetta er svona þessi ásýndar stjórnmál, það var eiginlega bókstæðlega eins og hefðu aldrei verið gerður hér kjarasamningur á því. Nei, þetta er dágóðu pakki sem ríkið er að koma með núna og ég meina, þetta er nú svona kannski ekki það sem er vanalega svona mikil samningana eftir hrun, stöðuleika samningana, mjög langur listi þar og það var ekkit endilega heppilegt fyrirkomulag. Það voru umfangsmiklar aðgerðir í síðustu kjarasamningum og reyndar hefur þróuninum verið á þann veginn alveg nánast línulega að það var alltaf meiri og meiri. Meir og meiri samráð, meiri og meiri svona ríkisinngrip í kjarasamningum. En þetta er hins vegar jákvætt. Það er mikill léttir fyrir samfélagið að þetta sé í höfn og vonandi bara gengur vel með framhald. En það er eitt orð sem er mikið verið að segja upp át núna, það er þjóðarsátt, þjóðarsáttasamningarnir. Er þetta eitthvað í þá veru eða var það það snýðist allt aðra hluti? Það var bara miklu víðtækara Ég get alveg gert eitthvað lífskjara samning við fjölskylduna mína Svo þarf hún að lifa sínu lífi óháð mér líka og þetta er bara mjög flókin hlutur. Ég held að við þurfum að horfa til lífskjarasóknar fyrir almennings en þá þarf að vera undir umræða til dæmis stöðugan gjaldmiðil sem tryggir að við getum verið í sambærilegu umhverfi. Þjóðarsáttin snerist náttúrulega að halda aftur að launahækkunum, eða ekki? Ég myndi nú reynda ganga svo langt að segja að þessir kjarasamningar eru ekkit sérstaklega að halda aftur á launahækkunum. Mjög myndalega hækkanir. Þjóðarsáttin snýrir náttúrulega það að reisa okkur úr mjög djúpri kreppu og miklu atvinnuleysi. Við erum núna í bara mjög góðu efnahagsástandi þó að það sé eitthvað aðeins að sljáka í því út af vá að þá er það semt ekki ennþá neitt stórkostlegt vandamál. Bara svona eðlilega íslensk aðlögun getum við sagt. En það er gott atvinnustig, staða heimilina er sterk og við erum raun og bara að reyna að halda áfram að byggja á því. Stærstu vandamálun okkar eru áfram að Ísland er alveg svakalega dýrt land. Það er hátt matalverð hérna, það er hátt vaxtastig, það er dýrt að búa hérna og ég sé ekkert í því sem snýr að milli aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda í þessum pakka vera að fara að breyta því. En er ekki dýrt að búa í landi þar sem að þeir lítið atvinnuleysi til dæmis og alveg velmega? Jú, matur þarf ekki að vera svona dýr til dæmis og vextir getur verið umtalsvöld lægri. Það er dýrt að búa í litlu landi sem er með minnstu sjálfstæðu mynd í heimi, það hefur bara sýnt sig og það er líka býsna alvarlegt vegna þess að okkar framtíð í svona tíð komandi tæknibreytinga byggir á velmenntuðu ungu fólki sem mun draga vagnin til næstu kynslóða. Þetta fólk getur auðvitað valið bara að búa og vinna hvar sem er í heiminum og við þurfum að fara að hugsa í auknum mælu samkeppnishæfi Íslands, gagnvart nágrannalöndum. Við þurfum að gera þetta allt saman náttúrulega, við þurfum líka þessu erlenda vinnuafli að halda sem að hefur við tekið þessu störf sem að við viljum ekki sjálfari. Örguleiti borið uppi okkar lífskjör. Eins og eblingar konurnar. Við hefðum aldrei notið þessu hagvaxtar sem við höfum farið í gegnum núna án þeirra, en þetta er alveg rétt hjá Loga og ágætt bara að hafa það í huga. Ferðaþjónustan hefur bjargað okkur upp úr hruni.
En þjóðfélög verða ekki rík af ferðaþjónustu og við erum alltaf að tala um að við þurfum að byggja hér á þekkingarsamfélagi, fjórða iðnbyltingin sé tækifærið okkar til þess að efla tækni og sprotagreinarnar okkar. Fleiri ekki hverfuna. Það er ekki að gerast ennþá, það er, og þær greinar þurfa miklu stöður að rekstra umhverfi heldur við höfum boðið upp á. Já, það verður spennandi að sjá þegar að svona hérna meiri greiningar koma að því hvað er verið að bjóða þarna í þessum kjarasamningum en Fínt að fá ykkur hingað, Logi Einarsson, formar samfélkingarinnar, Örstedt. Eitt enn sko, ef við höfum hljómað of neikvæðir, þá auðvitað viljum við sko fagna því að verkalýðshreyfingin og atvinnulífið hafi náð býsna góðum hlutum fram fyrir hönd síns fólks. Fresta verkfallanum. Já, síðan það stjórnvalda að vinna úr þessu. Já, stjórnvalda að vinna úr þessu. Logi, takk fyrir að koma á Þorsteinn Víglundsson, þingmaður Viðreisnar fyrirvændi framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins. Takk fyrir að koma, já. Jú, takk sem leys. Og Sonja Ír Þorbergsdóttir, formaður BSRB, sest hjá mér eftir smástund.